renggang agar air bisa masuk melalui sela-sela kain tersebut. Dadose niki napa jenenge sae niki yang lebih menjaga kesucian. Niki mandikan mayat itu lebih baik diletakkan di atas meja. Oh nggih, wonten contoh nggih. Lek teng mriki tasik dipangku nggih. Lah bab mangkat niki mungkin jenengan napa mengajukan tenggene Pak Kepala Desane atau Kepala Kelurahan nggih untuk pengadaan alat memandikan jenazah. Lek teng Klerunan niku riyen nggih saking kelurahan Pak. Dados ada meja khusus untuk memandikan jenazah itu stainless meja itu. Terus diparingi bolongan-bolongan wonten mungkin kula mungkin ketika praktek mungkin dados iki mungkin mejane nang bolong-bolongan terus sirah ini diparingi debok kersane rada inggil sirah 1, 2, 3, 4 enten 4 diparingi debok-deboknya itu di yang lebih baik di atas meja. Sebabnya apa? Biasanya kok sing mampu urung ngerti leke pakaian niku bersuci napa mboten. Mboten nggih. Dipangku nggih mboten napa-napa, tapi nggih pastikan bahwa wong sing mampu niku wau nggih termasuk mahram niku wau. Nggih wong kok kudu mahram malah wis ruwet neh to. Nggih. Terus wajib mayat dibolongkan apa? Hendaklah semua anggota tubuh mayat tertutup. Jika tidak memungkinkan atau kesulitan maka cukup auratnya saja yang ditutup. Jadi saya lek memandikan jenazah niku aja wis dibuka blak niku. Nggih tetep ngoten niku. Niku sing ditutup niku kain sing rada semrawang semriwing. Jadi ketika air itu dimasukkan, diguyurkan itu akan masuk ke dalam tubuhnya mayat. Genten misalnya kan bujuk sirahe ku sirahe dibuka terus mboten kok langsung dibluwak nih, mboten nggih. Mboten di niku maksudnya transparan niku mboten, tambah tertutup. Bukaan. Biasanya mungkin dibuka. Mboten. Dibuka los. Mboten. Mangane kudu demen sing delok sandung. Nggih. Disunahkan pula memakai air dingin karena lebih menguatkan daya tahan tubuh mayat. Kecuali di saat cuaca dingin maka disunahkan memakai air hangat. Ya apa sih nganu to ngrasake to mayat kok dadak air dingin, air hangat. Kira-kira menurut jenengan pripun? Kasihan. Maksudnya mayat niku lho apa sih ngrasake kok sik diparingi kok air hangat, air dingin niku. Menurut jenengan pripun? Sing ngrasake mboten? Ngrasake. Mangkane lek napa nyabuni niku lho mboten apa kasar sing halus. Lah wong mayat sing jenengan delok niku yo isin lho Pak. Aja didelok ya Pak Joko. Nek wong mati didusir didelok, ki wong itu ae sing delok. Nggih, sing nyekel gebere. Mungkin jangan mutek ladoan. Nggih. Apabila sesuatu yang bagus pada diri mayat sunnah hukumnya membicarakan atau memberitakannya. Sebaliknya apabila melihat sesuatu yang jelek maka haram membicarakan atau memberitakannya. Contohnya ya enak mayat jenengan bareng merawat jenazah niku wau mayite kok apa mamane lebih cantik daripada aslinya biasanya. Sepertinya wajib jenengan titeni mawon. Wong iki perbuatan haliyae teng alam donya ketika hidup seperti apa? Biasanya wong sing wajib seperti itu wong iki kula pun sering maniteni orangnya serabut sedekah. Niku kula sering niteni lah kok wajahnya lebih wayu terus ketok mesem ngoten. Biasanya ciri-ciri yang ngoten niku wae sedekah kaya wong bali ijo. Lek pengen mayite ayu sing sedekah sedekah. Lek lazismu aduh. Iki dose lazismu wae promosi. Mboten katen saestu. Kula pun sering mengamati seperti itu nggih. Bon, tata cara memandikan mayit. Niki mungkin makuke pripun? Langsung praktek. Mosok sing prakteknya ya boneka wong enggak.
Nggih. Paling minimal ya 2 lah. Oke, putri teng mriku sing kamu ngerti nggih praktek jenis iki. Nanti ke sarung sing kita dapat ini. Sarungnya sebetulnya di dalam mandikan sudah cukup dengan cara minimalis, yaitu dengan menghilangkan najis yang melekat pada tubuh mayat, kemudian mengguyurkan air secara merata ke seluruh tubuh, mulai rambut sampai bagian-bagian yang sulit terkena air seperti bagian yang nampak dari kemaluan wanita pada saat jongkok atau bagian dalam ujung kuluk laki-laki yang tidak hitam. Namun demikian, hendaklah dengan cara yang sempurna, yaitu dengan cara seperti berikut. 1. Menundukkan mayat dengan posisi agak condong ke belakang. Niki mayatnya dipangku ya. Pundak mayat disanggah, tangan kanan orang yang memandikan dengan ibu jari diletakkan pada tengkok. Hal ini dilakukan supaya kepalanya tidak miring. Punggung mayat disanggah lurus kanan orang yang memandikan. Perut mayat diurut dipijat dengan tangan kiri secara pelan-pelan oleh orang yang memandikan dengan berulang-ulang supaya kotoran yang ada di dalam perut bisa keluar. Dados jenengan lek memandikan mayat niku perutnya niku diurut nggih. Dados diurut niku alon-alon ngoten dengan tangan kiri ngoten. Lah niku tujuannya napa? Supaya kotoran bisa keluar. Mayat direbahkan kembali di posisi terlentang untuk membersihkan kubul, dubur mayat dan sekitarnya. Jadi saya lek ngresiki niku lek memandikan orang busuk kok diguyur niku mboten, tapi kubul duburnya harus dibersihkan dan panjenengan memakai sarung tangan nggih ketika membersihkan niku. Nah, niku membersihkan kubul dan dubur dua kemaluan mayat dengan menggunakan tangan kiri yang terbungkus kain niku wau. Nggih, praktekne lho. Saiki. Empat, Pak. 1, 2, 3, 4. Debok. Oke, putar apa dulu? Nah, membawa yang kuning ini namanya jengbolnya Pak Nih. Nggih, oh nggih. Awal ini. Nggih, awal. Kita disolati bareng kok. Dan kok enggak ditusi kan dibungkus. Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama dong nih langkahnya 1. Ya dari kamu. Dari atas. Jadi langkahkan dulu. Sampai bawah. Bon rata. Ya, dikosoki sing bersih, dikosoki. Sing rata. Sing anu niku nyerempet. Kelek-kelek iki. Bagian kuwi. Terus kuku nggih, kuku biasane niku lek siap tolong merang nggih. Merang kukune diresiki. Sret, setiap kuku 1 merang 1. Sret. Merangi. Oh. Pun nang Pak di malam monggo Pak. Monggo seter pergi Pak monggo. Baik kok. Anu 4 wilayah masing-masing 1. Mau Rejo, Balairejo, Progo Mulyo, Kali Kembul. Harus ada perwakilan masing-masing. Nggih. Monggo niku dibersihkan nggih. Pun bersih monggo. Tangan-tangan sing trempet Pak, monggo dibersih. Nggih. Ngomong aja kayak kok. Sana ratu minggir ke sini. Nah, niku iki tambah tekuk neh. Kulon iki kulon. Saiki iki lho niku nek kamu kanthi. Nah, sak mriki lho. Iki. Kakine nggih, dados siap 20 sama 25 anu.
25 orang. 25 orang. Ya, setiap satu ganti. Satu dibuang, satu dibuang. Dirijine kaki, dirijine anak 10. Jumlah kadang anak sing tugel. Nggih. Lek nyiapin nggih 25 katanya sampai anak sing tugel nggih pun nggih. Iku pun bersih nggih. Jenengan niat karo nawaitul husna nang hadal mayyiti nggih. Niki di Mas lek niat itu sama persis ngoten niku terus jenengan kalih guyur niku. Kalih guyur kene inggil malih nawaitul husna nang hadal mayyiti lillahi ta'ala. Nawaitul husna nang hadal mayyiti lillahi ta'ala. Kon guyur diguyur to ya terus kan pun bersih nggih. Pun panten wonten jenengan ngudoni nggih. Nggih ngudoni. Jadi langsung iki langsung. Napa? Wajah kaki tangan. Pun nah, niku kan pun nami to. Pun resik jenengan pun niat memandikan. Pun panten wonten ngudoni. Ngudone kok tes nggih terus ngudone. Nawaitul wudu al masnuni nan hadzal mayyiti. Lek wedok nawaitul wudu al masnuni nan hadhil mayyitati. Hadhil mayyitati. Niki jenenge lho. Nawaitul wudu al masnuni niki kalian anu lho, kalian dicurang, kalian nawaitul wudu al masnuni nan hadzal mayyiti. Pun di kayak dengan lek wudu ya. Oke. Nah, mas terakhir di bener-bener seluruh tubuh makin bener iki seret ngoten. Nggih, pokoke mriki kacapan kalih dikusuk. Nggih, dikusuk. Tapi aja dijone, Pak. Aja dijone, mayite kok kumpul neh. Mayite urip neh. Bon, dianu nggih. Pun apa jenenge sampai dibilang pun diwudoni nggih sampun niku dipadosne anduke Pak. Aku iki sing ombo iki. Nggih. Anduke. Alon-alon. Nggih, wis kuat. Pun pokoke dalam keadaan niku kan tertutup nggih. Ditutupi jari wau pun jarine diganti. Nah, Rin, niki wae belum nggih. Niki ini ngaten. Sebetulnya begini, niki pendidikan sing mriki menyiapkan kain kafan. Nggih, menyiapkan kain kafan. Nggih niku begitu sih saya nang kok di kain kafane kok disiapne ternyata. Nggih, niki bener. Kok dibawa kok ini? Kelas mawon. Tangse. Iki yo kaine yo. Bon kaine tata meja. Yang kamu ingin gambar lagi, maksudnya dipakai baju, betul, ada itu pokok, tempes amat dia, itu dipakai kain sama. Aku buat siapa? Biarpun dikali itu sama. Semacam ini adalah kalau dengan kadang mayatnya umur jumlah Boten sarungan tuh. Boten sarungan. sarungan wonten Berarti sarung riyen. sarung nggih bisa ana dhewe niku pokoke niku
Nggih. Sajane nek enak sing belum masih tok nek. Diangkat kersane apa? Kersane lemes. Nonton suku kalian. Nih, dilaeni. Kon sakniki dikubuti, mau ditekok saya dikubuti kan dari dimandikan. Nggih, jenengan kubuti. Lah, menawi wonten dupa nggih, dupa. Mriki mungkin balen kadang dupa nggih. Niki mayat niki masih berada di kamar, belum dimandikan ya. Mungkin atau di dalam rumah. Niki disumatne dupa. Tujuannya apa? Tujuannya supaya bau-bau yang tidak enak ini nanti akan keluar. Ternyata itu sunnah hukumnya. Nggih. Orang ekologi wong Hindu biasanya kan lek dupa biasa nggih. Dan itu ternyata ngoten niku. Terus niki mayite tasih piyambakan nggih niki disumatne dupa niki kedua sakniki menginjak kewajiban kula panjenengan sedaya sebagai umat Islam ketika ada orang meninggal dunia itu seperti apa. Manusia adalah salah satu makhluk Allah yang dimuliakan itu tadi. Jadi kemuliaannya sampai meninggal dunia manusia itu masih dirawat yang begitu baik karena Allah memuliakan anak Adam seperti itu sampai meninggal dunia. Bagaimana hukumnya tajhizul mayyit atau memelihara merawat mayat muslim, klasifikasi mayat dan cara penanganannya. Hukum tajhiz atau merawat jenazah yaitu fardu kifayah. Fardu kifayah itu misalnya ini sambale rejo. Misalnya kalau enten sing merawat itu wong telu, wong sing akeh masyarakat mboten enten sing kulon sebagai niku terjangkit Covid sing wani nek durung telu kok. Pun menggugurkan semua orang yang ada di masyarakat Bali Rejo. Dan secara umum tajhiz itu meliputi 4 hal. Yaitu pertama kewajiban kula panjenengan sedaya sebagai umat Islam ketika ada orang yang meninggal, satu kewajibannya yaitu memandikan. Yang kedua mengkafani. Yang ketiga mensolati. Yang keempat yaitu menguburkan. Ini nanti niki mungkin insya Allah sampai menguburkan mayat sampai upacara insya Allah akan kalau waktunya masih cukup diterangkan bagaimana cara sampai di yang lahat. Misalnya Pak Nurdin berhalangan obyo kudu Pak Nurdin nggih mboten putrane payahe tangga nggih mboten apa-apa. Namun demikian pada prakteknya tidak semua mayat harus ditajhiz dengan 4 hal tersebut di atas karena harus disesuaikan terlebih dahulu dengan status dan kategori mayat itu sendiri. Yang dalam hal ini di dalam fikih telah memilih di dalam 5 kategori yaitu 1 mayat muslim syahid, yaitu orang yang meninggal dunia karena memerangi orang kafir baik dalam rangka membela agama, jiwa raga, harta benda atau dirinya. Mayat kategori ini dalam syarat mendapat perlakuan khusus di dalam pentajhizannya atau perawatannya, yaitu 1 tidak boleh dimandikan dan disolati. Nomor 2 dikafani dengan pakaian yang dipakai pada saat meninggal kecuali apabila masih ada bagian tubuh yang masih belum tertutup, maka baru disempurnakan kain yang lain. Yang ketiga, darah yang menempel pada tubuh mayat tidak boleh dibersihkan. Yang keempat yaitu dikuburkan. Ini kalau mayatnya muslim syahid, mati karena perang, karena membela agama. Niku wau carane ngono mboten bisa dimandikan. Nah niki pun insyaallah jarang kita terjadi saat ini jarang kita perang
ya. Kembali jangan terang mboten. Wong kafir musuhi wong Islam karena apa? Sekarang itu walaupun orang kafir kalau Islam itu rukun dan ini daerah yang diri, bahkan kita itu toleransinya sangat kuat. Yang kedua, siket itu bayi lahir prematur atau bayi keluar. Nanti menangi kan? Yang dimaksud siket adalah bayi keluar. Bayi keluar itu janin yang terlahir sebelum mencapai usia 6 bulan. Sedangkan perawatannya diperinci sebagai berikut. 1. Apabila janin tersebut terlahir dalam kondisi memiliki tanda-tanda kehidupan seperti bersuara atau bergerak-gerak, baru kemudian meninggal, maka harus dirawat layaknya orang dewasa, dimandikan, dikafani, disolati dan dikuburkan. Lek bayi dalam kondisi mempunyai kehidupan. Yang kedua, apabila tidak terdapat tanda-tanda kehidupan namun kelihatan berbentuk manusia, maka perawatannya hanya meliputi 1. Memandikan, mengkafani, menguburkan. Jadi boten usah disolati. Yang ketiga, apabila tidak terdapat tanda-tanda kehidupan dan tidak kelihatan berbentuk manusia, maka tidak ada kewajiban apapun, hanya sekedar sunnah dibungkus dengan kain lalu dikabumikan. Bapak Ibu panjenengan niki ya, misalnya keluar masih 3 bulan atau 2 bulan itu belum berbentuk manusia ya, dereng ada pripat tasik gumpalan daging ya, tapi jenengan ojo sembrono. Maksudnya sembrono wis ngene iki tak pendem ning mburi omah. Nah, niku dadi las. Akhirnya bodoh jenengan nangis, saya kadang ya anak saya. Begitu kok anak suara nangis, saya mau kok berita. Ternyata itu masih apa? Bayi sing keguguran, sik dadi daging itu loh, sembrono ora dipendem ning kuburan. Masih sik daging, sik darah menggumpal. Niku jenengan bersih, terus disunahkan dibuntel mori, digawa ning kuburan, nggih. Nek perlu ya dijenengi. Sebab ini besok dadi gede-gede, sok ning alam akhirat sing iso nulungi panjenengan. Gedang mboten kelas kata sing ada. Nggih, mbok menawa suatu saat jenengan ada putra, ada garwa sing meskram istilahnya nggih. Meskram niku nggih diopeni, disuceni, mantun-mantun dibuka mori. Morine ya mboten usah dilapis-lapis sampai 5 lapis mboten usah. Mori setunggal mau dibungkus, ditaleni terus dipendem tengene makbaro. Diwone kancane nggih. Mulai jenengan wone nang mburikan jenengan nggih niku bahaya. Bahayane kok nek nangis bengi golek ibuke njaluk disusoni. Nggih, niku cara merawat jenazah sing bayi niku lek bayi sik wis wujud bayi niku yo dikafani, dimandikan niku nggih. Sing dereng bentuk apa jenenge daging atau gumpalan darah niku mboten usah disolati, langsung dicuci terus dibungkus mati. Lanjut halaman 2. Mayat muslim selain syukur atau syahid. Untuk mayat dalam kategori ini ada 4 kewajiban dalam perawatannya, yaitu 1. Memandikan, 2. mengkafani, yang ketiga mensolati, yang keempat menguburkan. 4. Mayat kafir dhimmi, mu'ahad dan mustakman. Yang dimaksud kafir dhimmi adalah yang non muslim yang berada dalam perlindungan Islam dan mau mentaati peraturan Islam. Dan yang dimaksud dengan kafir mu'ahad adalah orang kafir yang melakukan perjanjian damai dengan pemerintah Islam dalam jangka 4 bulan atau apabila kekuasaan Islam kuat, atau 10 bulan apabila kekuasaan Islam kuat. Sedangkan yang dikehendaki dengan kafir mustakman hampir sama dengan kafir mu'ahad, hanya saja perjanjian damainya tidak boleh lebih dari 4 bulan. Niki masalah apa jenenge kafir itu dibagi bermacam-macam ini ternyata. Sedangkan perawatan mayat dalam kategori ini yang wajib hanya mengkafani dan menguburkan saja. Memandikan boleh-boleh saja, tidak juga tidak apa-apa, dan mensolati hukumnya
tidak boleh alias haram, tidak boleh mensolati orang kafir itu hukumnya haram ya. Jadi kafir dini itu orang yang dalam orang kafir tapi dalam perlindungan Islam, dilindungi oleh Islam itu. Sing ahad ngomong kafir ahad itu ada perjanjian dengan Islam. Maksudnya kalau Islam itu kuat selama 10 bulan atau 4 bulan saya mengikuti Islam. Nah sebelum 10 bulan itu orangnya kok meninggal dunia, nah itu orang kafir yang seperti itu boleh dirawat seperti tadi dikafani, dikuburkan, tapi tidak boleh disolati. Hukumnya haram. Yang kelima kafir harbi. Kafir harbi, orang yang kafir harbi ini orang yang kafir tapi memerangi Islam atau murtad. Murtad itu yang keluar dari agama Islam. Dan kafir zindik. Kafir zindik itu orang yang kafir tapi tidak taat kepada agama Islam. Itu kafir harbi. Kalau harbi itu kan orang kafir itu ada yang biasa-biasa, ada perjanjian. Ada kafir harbi itu kafir yang memusuhi. Kalau Islam ini memusuhi seperti itu. Untuk mayat yang masuk dalam kategori ini, bagi orang-orang Islam tidak ada kewajiban apapun dalam perawatannya. Lalu kalau orang Islam musuhi terus mati setidaknya merasa dewi orang Islam tidak punya kewajiban untuk merawatnya. Selanjutnya saat ini memandikan mayat. Oke, langsung praktek deh. Ketika mayat sudah jelas-jelas yakin telah meninggal dunia, ia harus segera dimandikan. Apabila ada kekhawatiran cepat membusuk jika ditunda. Ada beberapa tanda kematian yang dapat diketahui melalui tubuh si mayat untuk mengetahui apakah mayat itu benar-benar meninggal dunia. Diantaranya, jadi jenengan niko lekne nunggoi bae atau nunggoi si penawon, neng sandinya kudu ngerti ya. Biasanya nek ape meninggal niki jenengan presani kuping talinya jadi kuping ini ngeten. Kodok lembreng ngeten nggih, kodok lembreng. Oh, wis cedek iki. Niki tanda terpilih yang disebut ada kedua telapak kaki melunak, lembreng, tidak dapat ditegakkan. Telapak kaki ini misalnya di derningnya tadi bukan sakit. Oh berarti wis enek. Hidungnya miring. Jenengan pun nate Bu, Bapak Ibu, pun nate neliti sing koyo ngene iki. Derek. Ibu miring kok nanti bingung. Mungkin kalau di bawah mungkin jenengan nonton yang sakit terus yang sedo jenengan amati ya. Yang ketiga kedua telapak tangan keluar dari persendian. Nah ini Pak Akeh pun sing di anggere rawan bukan wis mati to. Pelipisnya cekung. Yang kelima tandanya kulit wajah memanjang. Jadi wajah ini malah molor. Testis buah zakar mengecil naik ke atas, sedangkan kulit pembungkusnya terburai ke bawah. Ini sing dua bapak-bapak, kok sing ngamati bapak-bapak nggih. Nggih. Manuke bagian zakar niku sing ngene iki malah cici. Jenengan balik mungkin. Nggih. Kon niku tanda-tanda lek jenengan badhe mirsani tanda-tanda kematian. Maksudnya iki wis bener-bener mati apa ora? Lek saniki wae papaten delok iki celokne Pak Dokter, disebutne perawat bedan sing cedhek karo jenengan. Jangan delok iki didelok nadine biasane kan ngoten nggih. Wis bener-bener wis mati. Mati terus niku wae. Nggih, mosok sing sandine lho. Nunggoni mbahane sandine mbahe makles ora ono. Enten sing ngoten ibadah nggih. Saking aluse. Saking alus biasa kan nek alus itu mboten nang. Tiyang badhe sedo iku nek gitu. Enten sing biasane sak derenge sedo ditandai ngono Bu. Ngorok nggih, ngorok ternyata sing alus malaikat itu nyambut iku carane ono didelok-delok wong. Lek wong bali aja kira-kira lek nyambut piye ya. Bilang di mana? Kuping halus atau kasar? Nego karo malaikat Israel. Malaikat Israel sakit ngomong lagi, Bang.
Pipun proposale? Proposale ora usah diketek. Pokoke jenengan iso lantai sae hubungan karo manungsa kok manungsa sae insyaallah husnul khotimah ngoten niku. Husnul khotimah niku mungkin pokoke nyabut malaikat yo alon-alon nggih. Ngoten nggih. Lanjut. Saniki sing orang yang memandikan mayat seperti apa? Pada dasarnya orang yang boleh memandikan mayat harus sejenis. Mayat laki-laki yang memandikan haruslah orang laki-laki. Mayat perempuan yang memandikan juga harus orang perempuan. Kecuali kalau masih ada ikatan mahram suami istri atau mayat adalah orang yang seorang anak kecil yang belum menimbulkan potensi syahwat. Jika tidak ditemukan orang yang sejenis atau lain jenis yang ada ikatan mahram atau suami istri, maka mayat cukup ditayamumi. Sedangkan orang yang lebih utama dalam memandikan mayat diperinci sebagai berikut. Jika mayat laki-laki, maka yang lebih utama dalam memandikannya adalah orang-orang dengan urutan sebagai berikut. Halo bapak-bapak, ini mohon diperhatikan deh. Satu, lek sing mati kakung yang boleh memandikan satu, bapake mayat niku. Yang kedua, kakek dan seatasnya. Misalnya kakek masih yo, kakek. Yang ketiga, anak laki-laki. Misalnya bayi, setelah kosong atau medusi, goleki anake anak lanang. Yang keempat, cucu laki-laki dari anak laki-laki. Cucu laki-laki dari jenengan gadah putra lanang, terus gadah putu lanang niku sing nomor sekawan sing boleh memandikan. Yang kelima, saudara kandung. Saudara kandung jenengan, lek ono jenengan sok, jenengan wasiat aku sok lek mati le jenengan gadah putra dosa yo. Aja sampai aku didusi kalau tomboku wedok kae. Jenengan pas ngoten. Sebab nek bali rejo biasane wong wedok sing ngedusi yo wong lanang wae. Nggih napa nggih? Ya, masyaallah. Masyaallah. Asline masih panyite ku kira-kira masyaallah. Masih mayat yang bener sing duwe isin Bapak Ibu nggih. Isin saestu mungkin foto iki mantun iki harus ada perubahan. Terus malah sinten paman kandung. Paman kandung. Pripun paman kandung niku? Paman tunggale bapak nggih. Adike bapake. Paman seayah. Nah ini masih nggih adike bapake. 9 anak paman kandung. Anake paman kandung. Misalnya pamane gadah putra lek ngangkat niku ya sejen malih. 10 anak paman ayah. Anake paman seayah. Setunggal bapak ngoten maksudnya. Terus 11 ahli wala. Ahli wala niku adalah orang yang memerdekakan budak atau mantan budak. Jadi ahli wala niku mu'alaf niku orang yang memerdekakan budak. Lek wala niku adalah yang dimerdekakan. Jadi misalnya jeneng lek sakniki mboten wonten to orang yang dimerdekakan niku lek zamane Kanjeng Nabi enten budak. Sakniki mboten wonten nggih. Nomor 12, imam atau orang yang ditunjuk. Misalnya teng mriki niku sedulur sing disebut 10 niki mboten enten 11 sampai 11 mboten enten. Wes saiki imam masjid An-Nur iki sing imami. Gitu An-Nur to? Pak sinten? Sing Hari. Oh, nggih. Sing ngedusi nggih Pak Hari yae krana tunggal dulur-dulur sing 11 disebutkan iki mboten wonten. Imam masjid mawon. Terus dawil arkam niku sinten? Orang yang mempunyai hubungan mahram. Yang ke-14 lek wong wis kuwabeh kirene istri boleh memandikan. 15 perempuan mahram niki sampun ketika 13 poin niki tidak ada. Diusahakan lek lanang sing ngedusi nggih jaler nggih. Bapak biasanya pripun? Ruwet iki lanang sing ngedusi wedok terus piye? Wong wedok sing ngedusi lanang nggih. Sedangkan perempuan yang tidak memiliki hubungan mahram dengan mayat tidak boleh memandikan.
Niku jika mayit laki-laki. Sakniki lek mayit wedok sinten mawon? Halo ibu-ibu nggih, disimak. Jika mayat wanita, maka yang utama dalam memandikannya adalah orang-orang dengan urutan sebagai berikut. 1. Kerabat wanita yang memiliki hubungan mahram dengan mayit. Dulure wedok sing ada hubungan dengan mayit. Yang kedua, wanita yang berhak mendapat waris walak dari mayit. Yaitu tadi orang yang memerdekakan budak niku wau. Yang ketiga, wanita lain atau wanita yang tidak memiliki hubungan kerabat dengan mayit. Niki asal misalnya kanca. Kula niku nate gadah kanca maksudnya nggih tangga tapi akrab ngoten. Niku setiap sakjane wong iki tasik waras wis. Mesti bejo ngeten. Mbah, aku sok lek mati dosana ya, lek sampeyan pas khataman Quran ya katutno, sampeyan tahlilan ya, aku sampeyan hadene sampai sakniki kula niku panggahan kelingan. Dados ketika beliau meninggal dunia jam 2 malam niku kula kelingan karo wasiate. Sok aku lek mati dosana niku panggahan kelingan ning kuping. Akhire kula jam kalih wis blayu dikabari lek meninggal langsung kula derek-derek napa ngedusi niku wau. Rono campur wasiat. Jenengan nek saged nggih wasiat nggone kancane wani ora sojoke undur-undur mati. Nah nyapa to mati ra gelem jenengan ki lho modal suwake tapi saya peti budal. Nggih mboten. Dereng gadah sangu Bu. Kata-kata ditekoki sampe kok wedi mati ki nyapa to? Dereng gadah sangu. Sangune apa to? Sangune mati dudu raja brana. Dudu duwet lan sawah ombo. Sangune mati iman sampurna. Sarta ilmu kang diamalno. Aja tekan-tekan nggih muga maca selawat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallallahu Nabi Muhammad. Bapak Ibu, monggo kita rubah mindset kula panjenengan sedaya nggih. Ora usah jangan takut kematian, tapi hargailah kehidupan. Artinya apa? Wis jenengan mati ki idza jaa ajalhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ketika pati ajal itu sudah tiba, panjenengan ora iso semoyo. Kalau malaikat kalau Gusti Allah mengkirian Gusti kula dereng mantu, mengkirian Gusti kula sik gadah utang kathah, mengkirian Gusti wis pokoke wis wae la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Dan jangan takut, kullu nafsin dha'iqatul maut. Jenengan mesti bakal mati. Sedaya niki camat calon mati. Mboten usah wedi. Alam barzakh itu adalah alam tempat untuk istirahatnya orang mukmin. Panjenengan di sana nanti akan beristirahat. Neng donya ki ruwet nggih mboten? Kakean masalah. Mati ki malah penak. Neng gone alam barzakh niku istirahat. Ngoten lho. Dados jenengan ora usah wedi mati. Iki arepe kepene kok mati. Nggih, panjenengan kok program wedi wis mboten sadar mati nggih. Wis pokoke dilakoni urip sing penting awake dhewe iki tetep teng real syariat agama Islam. Insyaallah hablum minallah sae, hablum minan nas sae. Insyaallah paringi husnul khotimah. Kuncine nggih niku. Nggih, lanjut wong wedok sing ngebusi sing oleh sinten malih. Nggih menika wanita lain niku nggih wanita lain kanca ya meneh, pokoke kanca seperjuangan mboten menapa. Yang keempat, suami mayit. Suami boleh memandikan. Yang kelima, laki-laki yang memiliki hubungan mahram dengan mayit. Sing orang dua ini hubungan mahram jangan ikut-ikut memandikan karena hukumnya haram. Sedangkan laki-laki yang tidak memiliki hubungan mahram dengan mayit tidak boleh memandikannya. Orang yang memandikan atau
ghusil harus yang mengetahui tata cara memandikan yang benar. Ghusil dan para pembantunya hendaklah orang yang memiliki sifat amanah, dapat dipercaya. Artinya apa? Amanah di sini adalah ketika ada mayat yang mempunyai sifat apa jadi misalnya penyakitnya nopo kanker dan sebagainya. Niku mungkin orang sing ember-ember, ngertos ember nggih? Ember niku lek enek kejelekan orang wis buang diceritakne niku jenenge ember. Mila wong sing ngomong kuwi mboten amanah to. Jadi orang yang memandikan itu kudu sing amanah. Ora usah nyeritakne eleke mayit. Nggih, harus dirahasiakan. Karena apa? Wong mandikan mayat iki ganjarane ageng kok jenengan dadak nyeritak-nyeritakne wis entek ganjarane. Nggih, ora mboten ikhlas. Dari deretan niku mungkin panjenengan bisa merubah iki kae wong. Berarti iki kok lek enek mayit niki nanti akan ada tim dari yang hadir ini dibentuk tim. Nggih, dados setelah kula panjenengan pelatihan. Kula riyen nate pelatihan wonten-wonten kula langsung RTL. Rencana tindak lanjutnya langsung penantinge kula bentuk napa niku tim-tim perawatan jenazah. Dados ketika ada misalnya ning Cepoko, enek wong mati, langsung manggil koordinator. Teng Krakal niki Bu Riah niki koordinator Krakal. Teng Jati Kepek niku alhamdulillah satu ranting sampun wonten koordinator piyambak-piyambak. Niki mengke dari yang hadir terakhir nanti kita bentuk tim. Mboten usah wedi. Pancen jenengan lek dereng nanti niku koyo wedi. Tapi ternyata lek sampun niku malah mboten ketok-ketokan, Bu. Aku kok sampe bar kok kira-kira dipareni karo sing ditusi. Mboten kula pun bolak-balik ngetusi mboten diparani ya ternyata. Malah mboten kelingan. Kula mek gorok roh tok ngoten niku malah ketok-ketokan. Lek wis wis malah mboten ketok-ketokan. Nggih. Pun niku wau orang-orang yang memandikan mayat wanita. Saat ini tempat memandikan, tempatnya didamel memandikan mayat itu harus tempat yang satu sepi, tertutup dan tidak ada orang masuk kecuali orang yang bertugas. Niki biasane temputi-puti lek mayat ditusi niki grubung lanang wedok niku padha ndelok. Ten mriki wonten apa nggih? Subhanallah. Berarti ning daerah kono ki ketularan mriki. Ning Cepoko mbiyen kan ketularan karo Mbak tapi pun kula rubah saiki. Alhamdulillah pun saya. Lah kok enek wong mayit nanti sing mayit sing nanti ki lho wedok. Sing ngedusi lanang wedok sing ndelok rubung niku tokoke nggawa geber. Nah iki lho sing apa jenenge nyekel gebere niku lho karo wedok satir nggih satir. Nggih. Satire niku kain to. Lah kok ngicek ndung. Astagfirullahaladzim. Kesempatan. Sekarang apa Bapak Ibu? Auratnya seseorang wanita atau laki-laki yang ketika di dunia itu, ketika masih hidup diharamkan, itu juga haram untuk dilihat. Ya? Saat ini kita ngerti. Auratnya seorang laki-laki batasannya seperti pusat ke bawah. Udel sampai dengkul sing raweh di ketokkan. Dadose panjenengan itu yang jaler bapak-bapak nggih, ketika panjenengan keluar dari rumah niku lek jenengan asal sarungan tok nyata niku ora klamben oleh. Nggih, tapi udele karo dengkul iki pokoke ketutup panjenengan salat niku lho rasa klamben pokoke sarungan tok niki nggih asal. Tapi yo ora duwe udel. Mboten gadah tata krama lha arep ngadep Gusti Allah mosok sarungan tok. Wong arep ngadep Pak Lurah lek ngocak najis. Nggih. Terus batasan aurat seorang laki-laki antara udelan dengkul sing mboten asal ketok. Nggih. Terus niki lek perempuan, pundi batasan auratnya? Pundi? Mriki gulu sampai mriki? Wajah. Pundi Bu? Wajah sampai kaki, telapak. Seluruh tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Ini tidak hanya tingkah sholat. Panjenengan dilihat laki-laki yang bukan mahram. Biasanya dia nek maca tenggalem ya nyata niki napa? Nggih, teman-teman
ada orang yang bukan mahramnya itu jenengan tidak boleh terlihat rambutnya, ya tidak boleh terlihat apa bokongi, ya boten asam. Nggih Bu nggih. Mungkin teng dalem macake nggih teng iki panggahan nggih ditutup niku aurote kabeh wong wedok iki ngoten niku. Sing ora nek pajak karo Pak. Niku tempatnya ditaburi pewangian semisal dengan membakar dupa untuk mencegah bau yang keluar dari tubuh mayat. Bahkan pembakaran dupa ini disunahkan sejak kematian mayat kaya sing kula aturne wau. Terus ketika mayat itu sampun meninggal, dinyatakan meninggal, disunati dupa. Diarani mayat itu ya wis mati. Ya jenengan ndak protes. Nggih. Pun etika memandikan. Pun niki etika niki napa to? Tata kramane nek mandikan. Haram melihat aurat mayat kecuali untuk kesempurnaan memandikan, seperti untuk memastikan bahwa air yang disiramkan sudah merata atau untuk menghilangkan kotoran yang tidak mencegah sampainya air pada kulit mayat. Kedua, wajib memakai alas tangan ketika menyentuh aurat mayat dan sunnah ketika menyentuh bagian tubuh selain aurat. Dados ingatan panjenengan ketika memandikan saene ndamel kantong tangan iki lho Pak. Biasanya sing ketur iki lho nggih. Tapi biasane nek wong desa malah melok kemayu ngene nggih. Ben iku dilone kemayu bar niki mboten apa-apa nggih. Karena apa? Ketika jenengan niku nanti kan apa membersihkan kubul duburnya itu harus dilapisi dengan niku wau. Enek selontong sarung tangan, memakai sarung tangan. Alas tangan sarung tangan. Mayat dibaringkan dan diletakkan di tempat yang agak tinggi, seperti di atas dipan atau dipangku oleh 3 atau 4 orang. Hal ini dilakukan guna mencegah mayat supaya tidak